Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó añárar adujja báiyain, viewers ókkol? Aziya foila cúrur mazé bicí ekkán important video, aré bicí bicí like, share goríba. Share gorón mani ar báiyore fathón diyé. Yián hoó no zaito, yián hoidde ekkán moksod asé. Ere ehón Twitter or mazé goliyóre saidé re uggwá Zedún Rohingya báiyain asó, iín bekkúnore ekkán hotá zanamar. Zibá Mog bagir Thumin Inga asé, ibá meeting ot zedún motamoti zedún Mog bagir fuain asé, iín loiyóre, zedún Bangladecor zobinor mazé, Idor mazé boma hámla goríbo hoiyóre ekkán ki goijjé, ítara meeting goijjé, Rohingyar fíçore tuli dibálla. Tóile Arkan Rohingya Salvation Army zedún asé, iínoré tuli dibálla, hás gorí Rohingyalla hás goródde fottí group ore tuli dibálla. Tóile onorá record tán fúnor, Mog bagir fuainde diyé asé, tuáñra record tán onorá fúnai, onorá record tán fúnor, onorá record tán fúnai baade onorá buzí faribá. Warahmatullahi wabarakatuhu. Hafez Ahmed bái, tuáñra ekkán nam to clip dekra ni, ek clip gán agora dibolla. Acá gorí Mog bagi ma meeting goijjé de, Idor din binna fodor mazé, mani fottí mosjide mosjide bom maribo hoiyé de na meeting goijjé. Ar Bangladecor ma motamot Bangladecor ma baza dibolla, Bangladecor baza dibolla ótolla buli ede Mog bagi ma de meeting goijjé de. Zeén niki Mog bagi ma meeting goijjé de, ede bom maribo buli Idor din binna fodor mazé. Bangladecor mazé, Bangladecor camp or mazé, buijjó na? Te Rohingya motamot, Rohingya iín honó mikká zai no fare, motamot nan ARSA r baza ói zagói fán. Zeén niki ARSA re attack gorér de. Toi nan añára Mog bagi mazé, meeting or mazé accílam. Meeting or mazé ónor fore toi Rohingya ze hísabe añárattú ki laiggé, garu laiggé, garu laginor fore añárattú clip nan agora sóbala gorí diya forer. Añára alam Mog bagi ttu ken zai no fari, ene lada er zargin. Tóile hás gorí onorá fúna, onorá record tán fúnaiye. Ibá uggwá Mog bagi fúañti táke de uggwá fua, Mog bagi fúañti hás goré de uggwá fua. Tóile iín Rohingya hísabe garu laiggé hísabe ítara Mog bagittú dárgoi. Tóile onorá hás gorí só, record tán onorá fúinno, buzí faijjó. Mog bagi añárálla hoddúr planning gorédde yián. Bangladecor zobinor mazé Arkan Rohingya Salvation Army r commander zibá Hafez Ataullah sáb dóijje, ibá motamot zodi añárálla ibár baza ówa fán, ibár fuainde goijjé engila hoó fán, Mog bagi planning gorí baade Rohingyare tuli dibálla, Idor mazé zibá, Idor mazé zibá Id Mubarak asé, ei din mosjidor mazé bom maribálla Mog bagi program gorí félaiye. Hás gorí onorá Bangladec sorkar zedún asó, inor ekkán onuród, onorá motamoti hálot tán gorí no faran gorí onorá safety gorí zagagán control rakíba buli añí acá gorír. Hás gorí kiyólla hoilé Mog bagi maribo, Rohingyar fíçore tuli dibálla. Tóile onorá record tán fúniyóre fottí zon zon báinde share gorí diba video wa. Arkan Rohingya Salvation Army r commander zibá Hafez Ataullah sáb asé, ibálla planning gorédde onorá só. Bekkín ibár fíçore tuli dibálla. Tóile hás gorí onorá fottí zon zon motamoti hotá gín fúniyóre amol goríba buli añí acá gorír. Hás gorí só, añára Rohingyalla hottó ducmoni gorédde onorá buzí faribá record tán fúni no de hísabe. Tóile onorá zin Mog bagir fúañti aró hodún begairot ókkol táki goi, onorá Mog bagittú zaiba goi buli añí acá gorír. Hás gorí zin Rohingyar fuaindor bútottu kessú Mog bagittú dárgoi, onorá fottí zon zon Mog bagittú dárgoi mor báiyain. Onorá Rohingyar fuain baade onorá kiyólla Mog bagir fúañti táiyore hás goríba? Onorá gairot goró na, aijjó kiyólla onoráttu gairot no lager? Só Mog bagir fúañti zin fuain asó, iíne ki ki hoódde iín onorá fúno na mor báiyain. Tuáñráttu gairot no lager, tuáñra musolman no niki, onorá gairot goríba buli añí acá gorír. Mazé hoiyé de Mog bagiye, terrorist Mog bagi, ítara Rohingyar camp mazé ar endilla zaga bozaga Bangladecot mazé mani hámla goríbolla ar dóro cúñço muñço bom, dóro ítara hámla goríbolla, ítarattú dóro rocket nai, bodda bodda, bodda bodda nuclear bom nai, gura gara ziín niki ítara hámla goríbolla hodún áte fúça de endilla hodún sis, iínoré fúçaibolla Bangladecor mazé. Ziyán Bangladecor zobinor mazé gorón, Rohingyar hodún freedom fighter asé de, ítararé tuli don. Endilla ekkán mamala goríbolla, endilla ekkán gótona goríbolla, Idor mazé, Idor agottún cómoi ibár mazé. Tó aziya añárar koum, onorá báfi só, nizor gún nize. Ar zone buzáiyore onoráre honódin héttur buzái kul no faibó. Iín gorédde hone? Iínor mazé át har asé de? Iín goríbolla eddur mouka faiyé ka? Iín gorédde ARSA ye. Wallah, hoódde iín gorédde ARSA. Beggún ARSA ye gorédde. ARSA r maincór loiyóre, hítara loiyóre link asé, contract asé, hítara loiyóre endilla connection asé. Híyanottún hítara aijja eddur Rohingyar camp or mazé zaiyóre foijjonto, refugee r mazé zaiyóre foijjonto, ham goríbolla eddúr mouka fadde. Te tolla sinta gorá foribó, añára Arkanor bácinda ókkol, onora kiyal gorí só, Ruáingar fuainde 500 500 thiañlla, 1000 1000 thiañlla, Mog bagilla sóru samana loi zadde, sóru samana añçadde, bazar sázar añçadde, Bangladecór kemfottún. Banglaye goródde ín bad do. Banglaye te hámica duniyat mazé no ziyán sole híyanor mazé théng de de. Hár uggúa insane, tuñí yó, tuáñr femili yó, tuáñr zindigir mazé óiye de ín báfi só. No ziyán sole de hénnar mazé tuñí yó théng diyó de. Toi hár ek bái ainde, yá yó Mog bagir no solerar, Bangladecór sorkar eçe uiththé, Bangladecór pablik ó eçe uiththé, Bangladecór ar zin niki Ruáinga kemor mazé hodún tabbe, mabbe, Borma hotá, Mog hotá zane de hodún asé, ítara yó inot uiththé. Toi tuáñra goríba ki? Tuáñra zaiba hoikká? Bangladecór kemfor mazé zodi héndilla zodi honó zodi hámla gorér en hoilé, beggún aniyóre har uore tuli dibo? Rohingya Salvation Armyr uore tuli dibo. Ín óilde master plan. Ín óilde ítarar uggúa bútoijja uggúa plan. Zibá ére Rohingyar fuain accíl endine neelai faijje, neeliyóre híba hotá íba ki óiye, broadcast óiye. Tolla afsus gorír, rait ói giyói, aziya Cóbe Kodoror din. Beggúne ebadot goríba, Allar hañsé tuliyóre foriyad goríba, át tuliyóre dua magiba. Ar honó rasta dahá no zar, dua gorón baade. Ar ekkán cúñço mikká ekkán fothó, ziyánoré Bangla niusor mazé aiccé, Bangla niusor mazé uiththé. Mog bagir sóru samana loi zadde, dres ókkol loi zadde, héndilla hodún fothó, ziyán Bangladecór refe, battalion refe dóri félaiye. Dóri félai saá de ín beggún Mog bagir dres ókkol. Toi Mog bagir dres ín hoçé anedde? Refugee kemfot anedde. Toi tuáñra óila de Rohingya báiyain, tuáñra óila de Arkanor bácinda ókkol, Arkanor zobinor nagi haça decór rokto ókkol. Tuáñra Mog bagir loi miliyóre endilla ham gorór en hoilé, yián bicí afsus lage. Hétolla buli Allah taala añáráre beggúnoré endilla hamottú basibólla toufik douk. Arekkán hotá óilde ki, Mog bagi refugee kemfor mazé foijjonto aiyóre, Moge aiyóre hámla goríbolla ítarattú dúrki nái, cókti takot nái. Ítararé aníbo de uggúa manúic asé, ítararé aníyore, rahábari gorí aníyore, héçe golaiyóre ham goríbo de uggúa manúic asé. Híba honnúa? Onorá tuwai só. Híba faiba de Rohingyar uggúa furan uggúa group, zibare RSO buli hoilé sina za. Hér bútore ar kessú manúic asé, age age hodún gunda group accíl, Munna group, Nobison group, endilla zaiyóre aró bout dilla group ókkol accíl. Tarár bútottú yó manúic táile fare. Yar baade zibá uggúa niki uggúa Dil Muhammod buli hoó, ibá yó hítarar loi link asé de héndilla kessú yar age, kessú zana giyé. Tetolla intelligent, human intelligent hoó de, human tabbe hoó de, manúicor tabbe, maincé tabbe goré de héndin. Endilla ehón technology zobanar mazé tabbe gorédde, technology loiyóre dóredde, híyattún aró serious. Onorá kiyal gorí só, Amerikaye antasor mazé aiyóre, antasor uore bum mare hoçé, Yomanor mazé. Ítarattún human ki nái, intelligent nái. Maincé tabbe goré de híin héçe nái, héçe táile dóri fele. Folana zagar mazé folana dhoóñr gua asé enke. Te aiyóre antasor uore mari zagói, public kessú mori zagói. Yar baade añára folanare mari félaiyi enke hoiyóre hoi di fele, tarfor din binna ite camera muntu aiyóre hotá. Te endilla kessú asé, sinta gorá foribó no. Te ehón ikká zaito no sai. Ehón main point or uzu aiyí. Zibá añárar Abu Ammar Jununi asé, híballa borpur dua, beggúne goríba. Cómoi ibár mazé, mouka ibár mazé. Te thaim ibár mazé añára zodi dua no gorí rengele, arekbar dua goríbolla cómoi edde no faiba. Eddur. Arekkán hotá óilde ki engele, ziba ARSA mazé manúic ókkol asé, ítara loiyóre Mog bagi loi honó link nai de hénna duniyaye cúndor gorí zani faijjé. Te ehón foila cúrur mazé keñça accíl de, foila cúrur mazé uggúa rastar mazé ujar thá de endilla ekkán sis accíl de, yían óilde honnán ARSAr uggúa Abu Ammar zomin hoó de íba. Yían Bangladecór sorkare hól gorí diyé. Ehón ARSA-lla dani Mog bagilla beci rasta asan óiye. Te ARSA ye uggúa kucíc gorédde, borong Bormar mazé manúic fargaraile, ar agiya loiyóre miliyóre Mog bagi terrorist loi miliyóre, ítara kessú fouji ókkol, tarár kessú manúic ókkol, dóro, ítarattú 500 asé, 1000 asé, za asé, ta ínore átiyar dóriyóre security hísabe Rohingyar endilla ítara táibolla sar, zendilla niki Folostinor mazé Mehmud Abbasor hodún group, Mehmud Abbasor sorkar, fulic buli hoiyóre, fulic kutta buli hoiyóre engori dé táke. Tarár muntu tarár báiyaindóre guli mari zagói, dóri sañsa loi zagói. Edún hoctho de din sai táke. Ó añára hoóde sorkar hoóde. Añára ki? Sorkar. Yaiyu endilla uggúa plan hítarar bútore soler. Yían plan ennan aiccé de hontú engele, baár decóttu zin niki thankin mankin asé, ei dóro Rezauddin Mezauddin asé, aró hoto dóilla Rohingyar neta keta asé, inor bútottu aiccé. Aiyóre ARSA foijjonto yían ainné, aniyóre ítara uitarár loi contract óiye, contract óiyore cúndor babe tara uggúa Rohingya fargaraibó de thaimor mazé tara uggúa sorkar. Héen hoiyóre muntu tiyaibolla. Tara uggúa ki? Maincór hefazot goríya, koumor hefazot goríya. Koumor uggúa mani ofadar kutta. Héen hoiyóre aibolla cúndor goríyore aiccé de. Plan ibá endilla. Arekkán hotá óilde, yían koume aijjó honó ót no hoiba, zettún mo óibo ettún ót hoiba de. Te arekkán hotá óilde ki, engele ítarar plan zibá asé íba beci serious. ARSA-r plan zibá asé íba. Ítara honó aijja honó dec azad goríbolla, decólla ham goríbolla ítara kessú goijjé de no. Ítara zeéñtte Mog bagi hámla goijjé, eéñtte lóti tarár loiyóre, ítara loi miliyóre, soli soliyóre aijja eddúr aiccé. Te ítara honódin uggúa Mogor fuzili só maijjé de nái. Ítara honódin uggúa Mogore héndilla zaiyóre guli fúçaiyé de nái. Taráttu sóru samana e tura mura asé. Oinno oinno dhahait gurufóttu hári loiyé. Bormar sorkar dai dai ekulu farai giyé, entu kessú mal gonimot feçaiyé Bangladecór ekultu. Endilla kessú taráttu asé, ar kessú Bangladecór sorkare uitarattú loi ítarare diyé, endilla yó asé. Te ar uggúa bái zibá Romzan Córifor mazé Rohingya koumolla buliyóre cóhid ói giyói, íballa yó hámica hámica dua goríba, zibá Bangladecór uggúa sorkari manúic, fulic. Te íba basaibólla giyé de hétunor mazé Allar hókum, íbar tokdir eddúr, íbar nosib eddúr. Te bái, Allaye dua goríba, Allaye íbare sóhi salamot jonnot foijjonto foóñsok. Bangladecór mazé eén manúic asé de, zendine Rohingyar bálai no saá. Bangladecór mazé eén manúic asé de, ze Rohingyar bálai saá. Zibá Rohingyar bálai saá, íba Rohingyalla buli doriyar mazé zam mariyóre, manúic basaiyóre, tuliyóre ainné, yar baade endilla faní hoóde íba bicí takotwar, íbar loi bola athiyai no fare, no fariyóre ki ói giyói, cóhid ói giyói. Te eddúr óile beggún bála tákiba, Romzan Córifor mazé beggún cúndor gorí Allar waste tákiyóre dua háir goríba. Aziya sirif dualla buliyóre